Федералон центримӕ ӕмархайд хуыздӕрдӕм зыны ахсджиагдӕр фарстатӕ лыггӕнгӕйӕ. Уый тыххӕй Битарты Вячеслав фӕнысан кодта Аланийы аргъуыды минымӕ 100 азимӕ баст координацион ӕмбырды. Архайдтой ма дзы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы президенты цур ӕххӕстбарджын минӕвар Дзанайты Барис. Ӕмбырд уыд Мӕскуыйы. Сӕрдариуӕг дзы кодта Уӕрӕсейы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Ольга Голодец. Ӕрдзырдтой Аланийы минмӕ 100 азы аргъуыды бӕрӕгбоны мадзӕлттыл цы ахсджиаг хӕслӕвӕрд ис, ууыл. Ахсджиаг у рухстауӕн куыст кӕнын. Уымӕ ахадгӕ ӕвӕрӕн бахӕсдзысты дыууӕ равдысты «Алания истоки цивилизации» ӕмӕ «Аланы сокровища аланских князей». Документалон кинонывтӕ ист цӕуынц фӕллойы ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатырты нӕмттӕ хъуыдыгӕнгӕйӕ сты не мзӕххонтӕ. Цӕмӕй бӕрӕгбон бӕрзонд ӕмвӕзадыл ацӕуа, уый тыххӕй федералон центр кӕны стыр ӕххуыс. Лӕмбынӕгӕй сӕ хъус ӕрдардтой тӕккӕ ахсджиагдӕр фарстатӕм. Аргъуаны мидӕг сӕйраг дзуӕртты къорд ӕмӕ кувӕн бынат саразын, стӕй Уӕлахиздзау Сыгъдӕг Георгийы номыл кафедралон аргъуаны къултыл нывджын фӕлыст скӕнын. Ныхас цӕуы ног объекттӕ аразыныл ӕмӕ ныртӕккӕ чи ис, уыдон сцалцӕг кӕныныл. Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ Ольга Голодецы ӕххуысӕй 2002 азмӕ федералон бюджетмӕ хаст ӕрцыд ӕхцайы фӕрӕзтӕ республикон стадион «Спартак»-ы цалцӕгӕн. Уыимӕ хъӕуы рацаразын уырыссаг драмон театр дӕр. Ӕппӕт проектон-сметон документаци у цӕттӕ. Бирӕвӕрсыг спорты галуаны проектыл дӕр ныртӕккӕ цӕуы куыст. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Галуаны бынат уыдзӕн 5000 адӕймагӕн.